សូមជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្មែរមីឌៀស៊ូមលើកយកពីប្រវត្តិនៃខេត្តរវែងដែលតាក់ទិនទៅនឹងស្រុកបាភ្នំបាទចង់ជម្រាបច្បាស់សូមពុកម៉ែបងប្អូនទស្សនាវីដេអូនេះតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់ឧបត្ថម្ភដោយអូតូស្មាតបងរំលោះសុទ្ធ 100% ខេត្តព្រៃវែងគឺជាខេត្តមួយដែលស្ថិតនៅភាគខាងកើត នឹងមានចម្ងាយប្រមាណជា 90 គីឡូម៉ែត្រពីរាជធានីភ្នំពេញ ខេត្តនេះបែងចែកចេញជា 13 ក្រុមស្រុក ក្នុងនោះស្រុកបាភ្នំគឺជាស្រុកតែមួយគត់ ដែលមានភ្នំ ដែលមហាជនទូទៅបានស្គាល់យ៉ាងច្បាស់ គឺភ្នំឈើកែវ ហើយភ្នំនេះក៏មានជាប់ទាក់ទងទៅនឹងរឿងរ៉ាវប្រវត្តិសាស្ត្រ ក៏ដូចជារឿងព្រេងនិទានជាច្រើនផងដែរ ការបញ្ជាក់ពីអាជ្ញាធរស្រុកបាភ្នំបានឲ្យដឹងថាភ្នំឈើកាច់នេះជាកំរងជួរភ្នំដ៏ធំមួយដែលស្ថិតនៅក្នុងឃុំជើងភ្នំនិងឃុំឈើកាច់នៃស្រុកបាភ្នំកំរងជួរភ្នំនេះមានភ្នំទាំងតូចទាំងធំសរុបចំនួន 14 ភ្នំស្ថិតនៅក្បែរក្បែរគ្នានិងមានឈ្មោះរៀងៗខ្លួនដែលចាស់ទុំពីមុនបានដាក់ឈ្មោះទៅតាមរូបរាងសន្ធានរបស់វាដូចជាភ្នំសំពើភ្នំបាញ់ចាន ភ្នំតូចភ្នំធំភ្នំល្អាងភ្នំអ្នកតាទូលឈ្នាងភ្នំយាយទូលកញ្ចែងភ្នំគុកប្រជាភ្នំកំផ្លុកភ្នំស្លឹកក្រីភ្នំថ្មបាញ់ភ្នំថ្មសនិងភ្នំកំពូលឈើកាច់ បាទតាមការរៀបរាប់របស់ចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យដែលរស់នៅក្នុងតំបន់ភ្នំឈើកាច់នេះបានឲ្យដឹងថាភ្នំមួយចំនួនក្នុងចំណោមភ្នំទាំងអស់នេះមានភ្នំមួយចំនួនមានរឿងរ៉ាវទាក់ទងទៅនឹងរឿងព្រេងនិទានដូចជាភ្នំសំពើដែលនៅក្បែរវត្តវិហារធំឬវត្តវិហារគុកដូនតាពីសម័យមុនបាននាំគ្នាហៅភ្នំនេះថាភ្នំសំពើព្រោះទីតាំងនោះមានរឿងព្រេងនិទានដំណាលថា មានសំពើធំមួយគ្រឿងបានបើកមកលិចបាត់នៅត្រង់ទីតាំងនោះតែមិនដឹងពិតឬមិនពិតនោះទេឮតែចាស់ចាស់ដំណាលតៗគ្នាមកទើបនាំគ្នាហៅភ្នំនោះថាភ្នំសំពើរហូតមកដល់សព្វថ្ងៃនេះភ្នំអ្នកតាទូលឈ្នាងនៅលើកំពូលភ្នំនេះមានដុំថ្មមួយផ្ទាំងធំដែលមានរាងដូចឈ្នាង នឹងមានដុំថ្មមួយដុំទៀតនៅទូលពីក្រោមដែលគេមើលទៅមិនសមអាចបន្តុកជាប់គ្នាសោះព្រោះថ្មខាងលើមានទំហំធំឯថ្មខាងក្រោមតូចខុសគ្នាឆ្ងាយតែបែរជាអាចត្រូវថ្មខាងលើជាប់ទោះបីជាប្រឈមនឹងភ្លៀងខ្យល់បោកបក់រាប់រយឆ្នាំមកហើយក៏ដោយភ្នំនេះចាស់ចាស់បានដំណើរតៗគ្នាមកថាមានបរិសម្ភារៈដែលរស់នៅជាមួយម្ដាយ នៅក្នុងខេត្តបាភ្នំឈ្មោះខេត្តព្រៃវែងសម័យមុនក្រោយមកដូរជាខេត្តព្រៃវែងវិញបានវាសម្លាប់ម្ដាយរបស់ខ្លួនដោយសារតែឃើញបាយដែលម្ដាយយកមកឲ្យហូបតិចពេកលុះពេលវាម្ដាយស្លាប់ហើយហូបបាយនោះមិនអស់ទើបភ្ញាក់ខ្លួនស្ដាយក្រោយស្រណោះអាណិតម្ដាយហើយបានដាក់អង្ករក្នុងឈ្នាងដារកដូរម្ដាយពីអ្នកស្រុកតែគ្មានអ្នកណាដូរឲ្យ រហូតចុងក្រោយក៏ដើរមកដួលស្លាប់នៅលើភ្នំនេះកើតទៅជាដុំថ្មពីរដុំខាងក្រោមតូចទូលដុំថ្មផ្ទាំងធំនៅខាងលើដូចជាបរិសទូលឈ្នាងដើររកម្ដាយទើបចាស់ចាស់នាំគ្នាហៅភ្នំនេះថាភ្នំតាទូលឈ្នាងរហូតមកដល់សព្វថ្ងៃ ចំណែកភ្នំល្អាងវិញភ្នំនេះមានល្អាងដ៏ធំមួយនៅចង្កេះភ្នំហើយមានជម្រៅជ្រៅចុះទៅក្រោមងងឹតសូនឆឹងប្រៀបដូចជារូងភ្នំតវែងមួយចាស់ចាស់បានដំណាលប្រាប់តៗគ្នាថានៅក្នុងរូងនេះមានសត្វគ្រឹបប្រភេទរស់នៅហើយធ្លាប់មានអ្នកសច្ចំអ្នករៀនមុនអាគមចុះទៅក្នុងរូងភ្នំនេះហើយបានទៅផុសមកលើវិញនៅភ្នំជើងអណ្ដែងឯខេត្តស្វាយរៀង ដែលបច្ចុប្បន្នស្ថិតនៅក្នុងទឹកដីប្រទេសវៀតណាមឯណោះតែទោះជាយ៉ាងណារាប់សិបឆ្នាំមកនេះ
mình đã miễn nẹ nà hiên chốc từ khăn ông rung phân nông đi tiết tỉ. Bố viên bà thoái nàng bố thân nạc khăn, mình đang thả khăn ông nụ, bê lịch miễn sát xa hà, nâng cả ta bố thân nạc vay khoa. Rí ai phân nông dây tu cân chạy, miễn tèng thơ mò đã thông mùi, nơi lượt cầm bố phân nông, bố riêng đôi chí cân chạy. Nâng miễn rương bình để tiến đôi chìa rương nẹ ta tu chiên tài. Quân tài đòi xa tay mình miễn nẹ giọt mộng để gì. Tớp dư dư tử nẹ sẽ đọc phát rương để tiến đi. Nâng xa tài chung và hốt đo sập ngày. Tu chi dạng na cột đời. Đòi khăn ông chồng nào phát nông tình ổn nụ. Miễn phát nông mùi đem nẹ sẽ đọc miễn chung ngư thà. Chìa phát nông đã miễn ba là mấy xạ sực. Hỏi tay ta nôm kia thua bị thị bọn sàn bình chia riêng rồi chân nằm. Và hốt bọn đo sọc ngày này. Đòi áo chú mô thả bọn lãng đẹp tàn. Nốt cư phânôm dây mê sò. Phânôm này, miền rương bình đệ tiên tẹ tôm tình năng bọn vật tạ sạc rồi bọn bà tế Campuchia phong đài. Đòi chắc chắc bàn đầm nà thả. Cá bí xa máy nà cô phânôm. Sẽ đách khả mạng. Bàn bình chút mê tọp mà nẹ. Chú mô kỳ ri phòl. Áo ta riêng cơ bút dư tạ sạc thua sắc sân kliền. Nâng bần to với chia sát là sạch nơi bật tịch rạch. Chỉ mũi nâng bỏ ra khám ai mà nhận tiệt. Đã khăn của cái nơi khăn ông đồ cổ. Nơi nơi cổ rạch còn lọc kỹ ri phòng. Bạn chút nâng nơi ri mà nhận chút mê sổ. Đã chia mê to bật tịch rạch. Hỏi cái đôi cứ riêng chọc. Sẽ đách bật tịch rạch. Bạn là riêng ca ai nhận tầng bì. Tại mình ai kia ri phòl trở lọc mộc nà cổ phân nông vinh tỷ. Chẳng này kia ri phòl. Pêl đè là rùm rùm chư mùi khỉ. Bạn con bóng mà nẹ chmô kia ri chụt. Hỏi cái mộc kia ri phòl. Bạn lưu đâm năng thả. Nà cổ phân nông còn bông miên chùm băng chư mùi nâng nà cổ chùm bà. Có rốt kích luôn trở lọc mộc nà cổ vinh. Tại mà nẹ ai. Hỏi rương này bạn đang đo sạch đạch kịch. Miên cả khăn xâm ba chư khăn. Có bình chí ai kê ta mọc cách các bao kia ri phòl đã hấp dốc tờ vinh. Rí ai bạp quân kia ri phòl nâng côn bọc có ta mọc đại. Tại dứt bê tờ hào bố kia ri phòl bàn dùl bọc ai kê cắt các bạn. Đàm bê chí thân nô mình bạp các xâm kriêm chi mùi nâng bạp tịch rệt. Bê khơn sọc ở đây ớt các bạn. Niên mê xò có cắt các bà côn nằm rầy, dọc mọc chóp, nâng đoàn khuôn bà đầy. Thơ ơi bà đầy ưu rung làng vừng, tại nị dây bằng cài. Bố đầm rầy mình chê nị dây. Ôi rồi dạng bì chân chân nằm cười mờ, nẹ tăng bay nẹ, ơ bốc mặt đài côn, có bàn sắc lắp ơ. Bà đầy hơi chi nà cơ phân nụng, có bàn chắc ai kê sang song bà sát đùi. Đầm có lô rút xong nạ, nẹ tăng bay, nơ lơ tí tu đọc bù nị. Xâm rạp thơ bón rung lập côn, nẹ tăng bay. Hỏi chẳng nê cơ mọc. Nẹ sắp còn nôm khní hai ưu rút xâm nạn nút thẳng. Nẹ ta bây giờ. Nâng nôm khní thuộc bọn sàn bền của rút bố chi ở đó hốt mà đo sắp ngày này. Chẳng này thân nông thơ mọc bảnh. Cứ chia ti tăng. Đại bà răng viê dọc thơ mọc. Khân nông xa máy đại chân chết bà răng cực rộng lưu tật đầy Campuchia. Hai kê có bệnh to dọc thơ mọc. Nơi ti tăng này. Rồi hốt mặt đo sập ngày. Rí ai phân nông cầm phọc. Nơi khăn ông xa máy bó bộ. Ti tăng này. Cứ chia đoàn đáy bí khuyệt. Đại phụ khám ai cơ hòm. Bạn giấc bố lọt khám ai xa lốt răng. Rốt bọn nẹ. Một xâm lập cóp khăn ông đoàn đáy. Nơi đầm bọn này. Cú bình chạy phong đai thả. Bắt chấp bọn này. Khăn ông chậm nóng phân nông tên đập buồn này. Miền phân nông chậm nông bay hỏi. Đại trớ ban bà chi bó lọt mùi cơm. Nâng chấm nôn bằng bì, còn bông thua ở chi và cảm giọt thơm mọc nụng. Cứ phân nông cầm phật, phân nông thơm mọc bành, nâng phân nông sạc kỳ. Đòi phân nông sạc kỳ, nâng phân nông thơm mọc bành, kê cầm bông bành giọt thơm mọc. Chấm này phân nông cầm phật, kê giọt thơm chiếc ca đặt thán, canh thơm mọc xâm rạp đắc giọt từ luộc. Ai kháng bên trái chùm nên như này, thơ lọc bàn bạp ở đăng thà, cỏ xuông rai nâng tham bộ. Có đối chi ở rít rõ thà bị bào. Bán xâm rạch chênh ai nhạc bằng. Áo cơm hôn ai cơ chôn tàng lục. Thơ ai chi và cầm dốc thơ mò phân nụ. Tại nơi lưu phân nụ tàng bay đi tì. Cứ mần át là nhạc. Áo bần to tờ thơ lưu phân nụ xây tịt lời.
Sông Ác Quấn chung phúc bộ mẹ bông bộ nâng bây giờ mất tình ổn đại bản tạm đám tu sân à video đã bỏ dương khả nhộn. Sông Cầm Lịch chủ đúng tu sân à video bằng tổ vì không ai mệt đề.